Aphrang Korhon Jangreso atomo along bang lasonsi pulo. Oso bang chirupiklo amat hi ipi bang pulo, mir vai amtha so mir asi. So bang kar-inai pu alamsi pulo he. Amat laso mir ateng rilo bang ke phurui angni si do. Amatsi laso a-oso api bang ke vaidamlo amatsi. Amir ke vaidam pen amat la phurui angni sakchok amat hadak achom ajibon dap ijule nombor si. Son thom alamsi neli pu pulo he. Nombor si bang ke aphrang Korhon Jangreso atomo along bang lasonsi pulo. Oso bang chirupiklo amat hi ipi bang pulo, mir vai amtha so mir asi. So bang kar-inai pu alamsi pulo he. Amat laso mir ateng rilo bang ke phurui angni si do. Amatsi laso a-oso api bang ke vaidamlo amatsi. Amir ke vaidam pen amat la phurui angni sakchok amat hadak achom ajibon dap ijule nombor si. Nombor hini bang ke ilitum abiri along archepo. Mesopi ta Thimuke ta archepo. Phasa bang ke pini ban pa-ilang athengpi arok. Jongsi pathethe bom pulo tangte laso Mesopi arok non, a-Thimuke arok non lake chor pesi var chor nangji. Ingdeng kethom bang ke lake aphong atelong bang ke mepik sita langpi ledunde pu alam ta do. Kejur apor bang ke, last kejur bang ke langno leng phakso doi he pu alam ta do. Lasi laso bang pirthe monit atum laso alam bang buji damsi kimi. Lapen kadokave pen alam neli pum de he. Amuka laheno lami pu alam neli pupe. Voiphit sita laso alam bang chini nangji. Kalang. La-anchot neli pu bang ke. Oh, la kala pulo, puthe, pirthe along kesung chini laplo ke ante. Me heno sita. Ruling atum, National Party atum, itum Karbi Anglong arat aphan keduk kesung anta chini laplo. Ko-ansi nangchobai la. Pirthe along ke arnam aphan pherere sita Orunodoi aphan pen job card aphan ration card lapen PMAY-G ahem aphan ke pherepik. Arnam aphan pherere. Laphan si phere ke mati. Monit atum. Itum Karbi Anglong arat atum ke. Bat bagi na pherere. La-anchot neli pu bang ke. Neli pu bang ke.